Uanga sukkormiuulluta aalaasarniarpugut, niarpugut, nuannisarniarpugut, qeqqusarniarpugut. Kissasilinnginnerminni erinarsuummik qiimmassaqatigeeqqaarput. Malinnaaffigilikkavut tassaapput Ilulissani utoqqaat timersoqatigiittartut peqatigiiffianeersut taaguutilimmik Uvaasoq. Peqatigiiffik 2007-imi pilersinneqarsimavoq. Timersoqatigiiffiuvoq utoqqaat sulisinnaarnersiutillillu peqatigiiffiat, timersoqatigiiffiat. Taanna aallarnersimavoq 2007, tassa ukioq manna 18-iliisussaavugut. Timersoqatigiiffipput. Hallo. Hallo. Sulerpit? Uanga trænerikka. Aa. Qanoq akuttatigisunik trænertarpisi? Ataasinngornikkut piasunngornikkullu. Aa. Suleritilerpigit? Massakkut håndboldissapput. Hallo, gammak, qanoq takkuppit? Misilissuiuk? Qaa ilaanni tassa pisorisaaginaraluarput ajunngilaq. Talitta illuatungaa. Uvaasoq Ilulissat utoqqarnik 50-it sinnerlugit ilaasortaqartoq utoqqanngoreeraluarluni timimik aalatitsinerunissaq anguniarlugu pilersinneqarsimavoq. Arnat angutillu ukioqqortusinermi timip unittuunnginnissaa minnerunngitsumillu utoqqalilluni suliffimmit soraarninngoreersimalluni susassaqarnissamik inunnillu naapitsinissamik periarfissatsialaasoq ilaasortanit iluarisimaarluarneqarpoq. Arsarniartugut, trænerniartugut. Håndboldi. Tassa ukioqatigiiaalernikuuvugut 70-inik ukiullit sinner-, holdinngornikuuvugut. Qanoq ittarpa timersortarluni taama? Assorujuk timitsinnut iluaqutaasarpoq, qerattarfissaraluarpoq, qitulisarpugut, aapput ingerlaneruleraangat qiimmannerusarpugut. Aalarujussualeraangatta, naak arparujussuanngikkaluaqaluta. Iluaqutigisarpiuk? Ilaana, soorlu uninnikuugaluarluni, kisianni aallarteqqillugu ajunngilaq. Iluaqutaasorujuuvoq, sapaatip akunnera marloriartaratta. Una soorlu aamma ilisarnartoq. Suu. Tassa. Timersortartorujussuusarnikuusimi aamma ilissi ilaa. Tassa inuusukkallaartani soorlu uanga håndboldi ingerlannerusimavara. Taava massakkut aamma tassa pingasunngornikkut ullumikkut håndboldissagut. Tassa utoqqarmut nuannerpoq. Aamma tassa utoqqanngulernerup ilagai ullumikkut ernuttama arnaataa ernisupput massakkut. Aataqqinngulerpunga. Taannarujussuaq pissagaata. Pissanganarpoq. Håndboldi alianaalerpoq. Ja, alianaappoq. Tassa ilisarnarsiartorpugut. Qanga håndboldeqatigiittaratta soorlu Kaalikkut. Aa. Assut nuannerpoq. Qatanngutigiippusi ilaa? Suu. Suu. Tassa taakkua. Hallo? Tusaamasat. Nallunnguatoqarsuit. Ii. Ilissi, qanoq ittarpisi? Tassa træneriortarpugut Uasumi massakkut ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu kisianni pimooruttaqarpugut utoqqaatigut. Aa. Naamik taamani? Naamik taamani. Naamik taamani. Joo. Taava ulluinnarni inuunissinnut iluaqutaasarpa? Taama. Suu ilaana. Iluaqutaasarpoq. Uanga tusiattuugama assut iluaqutigiartulerpara massakkut qissiartornera talerpissuara. Suannut iluaqutaavoq assut maaniittarnera. Hallimi Uasuma trænertarfik malillugu. Aap. Aamma taartoqilaarlugu peqqissuarput. Aap. Aap. Qummukaviarta. Aap, ammullu. Utoqqaat sapaatip akunneranut marloriarlutik akunnerni marlunni timersortarfimmik atuisarnerminni floorball kiisalu assammik arsaanneq ingerlattarpaat. Sungiusaasuusup utoqqarnut immikkut ittumik sungiusaasuunissamut pikkorissaanermik ingerlataqarsimanini iluaqutigilluarsimavaa. Tassa aallaqqaammut trænernngoqqaarama soorunami timersortartut periarsimavakka. Kisianni qujanartumik kursusersimavunga Nuummi, tamakkununnga utoqqarnut naleqquttumik qanoq aalasarnissaanut, taava pissarsiaqarnatsiarsimallugu taakkua atornerusarpakka massakkut pissarsiarinikuusakka, kisianni atortunik amigaateqarnermut iluamik tamakkiisumik taakkua atorsinnaanngilagut amigaateqaratta atortussatsinnik. Utoqqanngorluni timimik aalatitsisarneq peqataasartunit iluarineqarluarpoq. Peqataasartut ilaasa inuusunnerminni timersorneq ingerlatarilluarsimavaat, ilaqarpulli utoqqalereerlutik aatsaat peqatigiiffimmut ilaasortanngorsimallutik timersortalersimasut. Illit qanoq ateqarpit? Amalia. Aap. Qanga illit ilanngorpit? 16. 16-imili? Suu. Tassa. Ukiut qulaaluat uaasukkunni ingerlasimavusi. Tassa illit. Qanoq ilaajuk illit taamanna timersortarnersi? Nuannerpoq. Utoqqaqatigiigaluarlunga. Aap. Nukissamik pinarpoq aamma. Nukittornarpoq. Uannut artoraluarama kiisa artorunnarpoq. Arpaanngingertalerpit? Asuk. Ilaatigummi. Aap. Illit? Qanga illit aallartippit? Ukiormi aatsaat ilanngunnikuuvunga, uniinnaraluarnikuugama. Aap. Suu. Taava sunaaffa taama nuannertigisoq. Aap. Timimullu iluartigisoq. Nuannisartaqaanga. Nunaqqatit takullugit nuannisarluni. Ippullugu. Ippullugu. Ilungersorusukkaanni, ilungersorusunngikkaanni. Imannak arporujussuanngikkaluarpat. Aap. Iluarpoq assorujuk aliikkutaalluni. Aali. Qujan. Sorippisi? Ha? Sorippisi? Uaasupput. Naa, qanga ilissi ilannguppisi? Uanga ukiut immaqa pingasut. Pingasunngussuaq. Immaqa illit sisamat uanga. Pingasunngussuaq. Naa nuanni. Aatsaat tassa. Suu. Naamik oqaatsuni. Naamik Narsakasummi arpattarnikuugatta. Asuk. Narsakasummi qanoq innerpoq? Nuannernerup illup iluani. Ukiugaluarpalluunniit aamma ilaa naamik qiivugut. Aatsaallu håndboldertalernikuulluta ilaa inuugattali torraavugut kisianni. Taali. Suna sulerivit? Allattorikka. Peqataasussaat. Takkuttut. Ningiorivaatsit? Suu. Tassa ukiorliuna træneritta imaattoramiuk. Immaqa allattorulaaraluarutsigit kikkut takkuttarnersut. Aalaakkaasumik amerlanerussuugut. Immaqa 40 missaanni, 30 40 missaanni aalaakkaasarput. Taava ilaasortagut immaqa tusarnernerpaat 55 missaanni. Asuki, 55 qaangerpaat massakkut. Qassaarlersiunerpunut. Tassa ataqatigiittorujuugatta nuannertorujummik unammiuartarpoq. Imaarullugu. Tassa qangattangajattarpoq, qalia tassani nuannisaangaaratta pimoorutinngikkaluarlugu ilaatigut pimooruttarparput. Pillualeraangatta. Kissassereerlutik angutit arnallu immikkoortinneqarput. Iligiillu marlunngorlutik assammik arsaannissamut piareersaammik sungiusartinneqarallarput. Utoqqaammi illoqarfinni allaneersut peqatigalugit unammiuaarnerit ingerlanneqartalersimammata Uvaasukkut unammiarnissaminnut sungiusarput. Ingerlanneqarsimavoq Diskobugtturneringi. Taanna iluaqutaasarsimavoq, nuna tamakkerlugu ima unammiarnialeraangatta Diskobugtermiut naapeqatigeeqqaarluta, uatsinnut unammiuaaqatigiilluta. Soorlu aamma ukioq manna, ukiut tamaasa pisarpoq taanna Diskobugtturneringi. Taava ukioq allortarlugu nuna tamakkerlugu. Pimooruttarparput tamatta. Uagut aamma immaqa ajorsarusunngitsuinnaasarunaratta taanna sunniuteqqavoq utoqqarnut. Taanna angutikkusuttarpara angusarissaarnissaat. Soorunalimi tamarmik aamma taama eqqarsaateqartarput aamma ajugaarussuseqartarpoq taamaallaat soorunalimi naanissaata tungaanut kikkut en, to, tre angussanerat apeqqutinnguinnartarpoq. Tamatta piumassuseqartarput utoqqaat angusarissaarnissaminnut. Siorna GM-erpugut Nuummi. Taamani mesterinngorpugut Uvaasoq Ilulissani. Taava aamma aasaq uani juunimi Aasianni diskobugteriassuugut. Tamarmik tassa qaammatip unammiartoqartalereersimavoq aamma utoqqarnit. Tassa taamaappoq. Naamik qangattuunnaarnikuuvugut, målinik nuunnikuuvugut. Qiatsiarfiliorama. Attaat. Attaat. Ila ajunngitsorujuuvoq uani ilunngikkallarama nuannarisorujuuvoq. Utoqqaat nuannermut. Riskiupput. Taava. Unammersuarpasittarpusi suli. Suu, ilaanni. Tassa eqqissaalit. Tassa. Kisianni soorlu kamaattoqarpallaartarunnaarsimasoq. Ila, taamaanimi suu, sanilliullugu. Suu, ila, pillertaaraluarpoq tamarmi. Ila, kisianni ikkutaarpusi. Suu, nuanneq, riskiinnartorujuuvoq aamma utoqqaat. Nuannertartorujuuvoq. Tamakku utoqqaqatigiit naangilaarlugit assorsuaq qimmaannartarpoq. Nuanneq. Kiitiliaaginnartaramiluunniit kaninnermut. Suu. Ikakkatta. Aali kilisugut immaqa ila. Aali ilaanna. Suu, ilaanna. 50 immaqa sinneqarnerartaarpaat. Illit qassinik ukioqarpit? Uanga 77-inik ukioqarpunga. Aggustimi 78-ilissiu. Attaat. Attaat ila. Attaat. Kisianni tamakku utoqqaqatigut ilagalugit assorujuk nuannertarpoq. Suu, unammiassuugut Aasianni. Juulip naanerani. Taamaagunarpoq. Ila. Ja, Diskobugti kisianni. Diskobugti. Aappaagu sineriak tamakkerlugu. Aappaa. Pimooruttarpisiuk? Tassa siorna Nuummi. Siorna Nuummiippugut nuanneqaaq. Soorlu nuanneq. Aamma aaqqissuussinera nuanneraa. Suu. Kusanartumik. Inuppassuit. Inuppassuit. Maanna aamma takuagut. Nuanneraangami qiimasut. Suu. Riskinngortarput. Haalimut iseraangami. Qauli. Tassami. Haalimimi aningaangamik. Aningaangamik ajappiarti. 70-it missaanni angerlugulu ilai ukioqartarpugut. Qangalu unammisaqarnikuusasi aamma naapeqqittarpisigit? Suu, nuannertarpoq taamani naapillugit ilagerujoorlugit nuannertuugami. Pisariaqarpoq taamani utoqqarnut unammisarneq taamani taavalu imminut naggatarnersuuraangat aamma ataatsimualaarluni inuppassuusarami nuannequtigisarpaa. Målertarlusi. Ai! Utoqqaapput 70-it sinnerlugit ukiullit. Timikkut pisinnaasat inuusuttuunermut sanilliullugu annikillinikuusut oqartoqarsinnaagaluartoq kissasserluarsimariaraangamik aalalloriinnerulersarput. Unammiassamaaramik pimoorullugu sungiusartut isiginnaalaassavagut. Appatai. Ei! Suu, suu. Woo, woo. Suu, suu. Peqatigiiffiit ilaasortaqarluartut ilaasortanik unammiartussanik angalatitsissagunik aningaasanik katersiuniartariaqartarput. Aningaasat katersarineqartut atisanut unammissutissanut angalanernut nerisaqarnernullu atorneqartarput. Kalaallit Nunaat isorartuujummat angallannermut aningaasartuuteqangaatsiarnissaq sillimaffigisariaqarpoq. Tassa bankortitsisarpugut taava tujuuluaqqanik atisanillu qinnuarnikuuvunga ukiut qassissaanni, uku kingulliit aajuku piinnattaagut kontopuljemi. Taavalu ICC-kkunni ingasuunikuugatta maaniimmata. Taavalu ukioq manna aamma imaattoq Avannaata Arctic Gamesini aamma ingasuulluta. Taakkua iluaqutigisorujussuuagut imaattoq angalaarnissatsinnut. Sungiusarneq naammassiartuaalersoq peqataasut ukioqqortugaluartut ullormi sungiusarfiusumi kiagullualaavipput. Kiagukkutit? Pivunga. Qanoq ippa? Ilua. Arpaatsuuilua. Moolillattaarujooq. Qanoq? Moolillattaarujooq, suu. Ukioqqortusiinnarama 77-ersuit. Saami. Suu. Arpaannarlu inuullusi. Aap. Tassa oqaatsormiut taamaappoq. Sukataartarput. Ei. Ikkariartorusaq. Suu, ila. Suu. Attami hilissattaarakku. Suu. Illit. Nuannerpoq aasiit, suu. Nuannerpoq aasiit arpalaarluni. Kiak. Nittarserpit? Suu. Kiaguttunga. Aatsaat tassa. Aatsaat tassa. Suu. Iluaq kiaguttunga. Unammersuarpasippusi? Suu, tassami. Sungiusarpunga. Unammiartornissamut piareersarujorlusi? Suu. Uanga målmandiusarnikuugama aatsaat sassartalerama suli sungiutiginnginnama. Aa. Ilikkariartuarujoq. Tassa taamatut. Nuann. Ila. Illit qanoq ippit? Ajunng, kiagorujoq. Iluaq. Iluaq. Taamaappoq. Sungiusarujoq. Aallarnissap. Pissanganaq. Anguniagaqarpisi? Suu, tassa anguniagaqarpugut unammiarnissatsinni. Suu. Aluu. Taava nuannerpasitsisumik aat. Ajunng. Qanoq ittarpa? Ajornarpoq uanga uninnganikuugama nuallullunga aatsaat aallarteqqikkaluartunga. Aa. Ajunng. Suu kiagorpassi. Suu, ilaa. Aamma timersortartuunikuunani siulleq. Toqqamut timersortalerluni kisianni nuanneq. Taaliu. Timimut iluaqu-, taaliu. Taaliu. Iluaqutaasarujussuusarpoq timimut. Illattaarujunngua. Ilaana. Aliikkutaasarpoq. Erininartarpoq maannarnissaq. Kiserliornermi iluarnermi. Maannerujoq. Iluar-. Sungiusarneq angusaqarfigilluartumik naammassilermat tasittaartinneqaqqaarallarput. Ilulissani utoqqaat timersoqatigiiffiat Uvaasoq illoqarfimmi pikialaartitsisoqartillugu atorluarneqartarpoq. Aaqqissuussat annertuut ingerlanneqartillugit ingasutut attartorneqartaramik. Pingaartitaraалlu nunatta pissarititaanik sassaallertarnissartik. Tassa, bankomiluunniit pingaartipparput, nunatta pissarititaanik kalaaliminernik, eqqugassaqartitsisarluta aamma ukua, nerisittakkagut kalaaliminernik nerisittarpagut imaattoq kisianni ulloqeqqatut ila qallersukkat taakku qallunaamminiupput kisianni, sapinngisamik kalaaliminiinnaavinnik nerisittarpagut. Ataqatigiittorujuugatta uagut ima peqatigiiffitsinni oqitsuaraavugut. Tassa nuannequtaa ataatsimuullaqqikkami maaniittut immitsinnut qanilluta qanilaartarluta taamanna ikinngutigiittut maaniittarnerput iluaqutaavoq uatsinnut tamatsinnut.